ma mu nyina chi biem sa ba mo akwa Adom Adom TV eso yeda sentino kwasi se na ya fa da bokata no entoaso enti the Ghanaian Times ebo amane se enura na asante ma dotiye no ehye ase entuamu akosi eda ya wada enti oba asante member se Kumasi shut down for asante mass burial Thursday ti penfo de hye egwa kwamie pa enura otumfo na kasa mu ebo anan ebo aproko miamia odu a ehyesie ekos kohwesa pa bia eda na kwamu ampa na makonfo so yo makane ene wamane esu edi ekwam ene me na afie su kopiem watakwa amafo esi titakwa ebotafo wonsunu egugem esas wodwa kese pa afedie wodi dwom no Ghanaian Times ebo amane ese mine foi akoblaso oba bia ma edwan motu se ho wow tutokro kese pa de se abeto edwadim yes one of one hwe boni ama o kakra bi pe Breach because betimi abom 2020 national best farmer to unveil 8 million Ghana cedis cocoa dryer house at Impataba Kusikrum etiripa afimpi mienu ene adwenu ye bo na ba se akuafo nyina ahene no ayapateke so be ye ade show my Ghana edmonyam ene se obesi eye 8 million Ghana cedis cocoa dryer house ewo Impataba ye wo Kusikrum the Ghanaian Times ene de amaneboyi eba no pa Daily Graphic the bokata ensu enie poultry industry to be self-sufficient in 3 years. President pledges. Etima pen mama so de bo amane. Ese wona eye nkokọ e wo yemamu no. Efisha me sa entem afre Ghana ye nkan nkokọ enfamfiri oman bia so emfa emma yemamu biem. Adwuma no enwuye. Oye coast a wadwuma nwuye. To be anwe se oye coast adwuma gotumu enwuye. Ghana nkokọ na bi ne ye be ton ye coast no. To adwuma bi enwu ya ma yem nhyew na wo de nidi de say King's Boat Medina Doku Junction that junction Medina Doku Junction okay King's Boat ade ba ko na dimu tintimaye ese ye ton adepa to bi akose de akura saba osna na me ka se mu sisimi na so me wie na mu se fia nam no se udi nifo na chi bebraa ba hwe bako ne yento udi nifo na chi bebraa ana mo chicken back ho oh yo chicken back oh yeah me yo gizzard ka come out be brem ko ko fia delivery so ye available ye de enkra de ba bie no ye deliver oh na say wo chicken back ne say yeah chicken back open box no box okay box mate me dey ma around say 210 Ghana cedis the from cry and me frɛ yanti afia no mama ne ga na frɛ na aja ye bia na ba ne ya menya na menya no tona eish anopa ya me no ka say o place order na ayire so a no so empemu na ba bia tibia rider no e dey ababedu okay na the abokate esa abo amane e bi was anti-galamsey task force pages and cobra bonsa reverse anti-galamsey task force na ate no o mani abre so bo na man cobra so kese no so na fe bonsa e pamkrofo a eye galamsey e hodom the Daily Graphic na bossa abane Daily Guide the wakata esunie and Dr. Mahmoud Bawumia ad ne sato ne seyem wasantimantemu e pa Ghana ne hye nyina chew se MPP am ko besi Ghana ba nwa so e free afimpi mienu ene edu som e besi January amoso de to sonson afimpi mienu adwenu enum se sinto bi wo amammu mu a Ghana fo fa chom so sre Ghana fo sinto bia ba ye bia Dr. Mahmoud Bawumia se Ghana fo hwe nyame ne panim enye boapayo enye ne openo no na seja kremo kasa na kana abasa se Ghana fo fa afum so no enchom papa na sa so nya sa kwanya ne ba bia mu a sa sinto no wo hye hobo se ebi emabiem sa so na Abronye temu afọ wodi Abronye asem no na otwe wi de manfo ahoro jeje no asemu o ma ahoro ne pa na Daily Guide bokata akuchiri nyina keka manfo ahoro jeje nyina bom na esemfo mu a na de ato de bokata edim Kofi Apollo se chire no o amanyosem bom o se amanyosem na aban ne mpena asem aso so kan biti aban ni ti aban afa no tan na aban afa no timopo ebone Saturday enam Daily Guide en yefo Adom Online yankwa adomonline.com na enei Food and Beverages Association na ka say okay se entumu a ebeba nyina hoden ne ade ne ebe ha dwen any 24-hour economy na ebe ha dwen pa adomonline.com asansam no ewo ho na eye Ford Transit bi na ja tomu
Ani oba adomonline.com ma hu se dum jafo gina ho na nso ye sunyane tachima sunyane kwantempon no so no na nye agro na rahosem bi nso si ye wokofo dua eno nso enuadan 3 wooden structures eno so ja tomohye te se ni nyina ya rahosem ewo ho na wo de bansem foforo mu nso a DR Congo so hu se ye pops no eno so amane mu so ho nti omo yesterday sebe ombenya vaccine a ombetumi ede abrase we mu nyina no ewo adomonline.com oba videos ni audios no so ewo ho a obetumi akan na kwasi mami fa kwanya iso na first lady Lordina Dramani Mahama menchia no na adwuma oba tampa oye no pese ni install kache why ne say Assemblies of God retired ministers no on spouses dey abusumi miensa bia so from kwa homijie mu Assemblies of God obefa one more apomoden ho ka 3 months wow na waye him said the 4th one na yepo last week why are they utie and some penifo na ka no a senkama me anya sa intervention ya e bia nka dodo no akora no komko afi asofo ne bre o omo bre omo ko retirement no ebinom enye easy nti Lordina Foundation onyame onkoso enhira mo basampa nyema bebre na sama mi we wo ya ye hu no ane bi ho ana akote de yebehu de yebeka ma obi ehu adwuma pa wo ye wachire ho ti obatampa nkwaso nyame nhira papa se waka nyame asafo ma sa ye bompa ye se betre asusu afro so we ye no fi ho no hospitals no ne ade a wo sisi akura de ene akande cross ade boa hospitals no ebi niema ni ji wo ye se most of our rural areas baby a ebi aban emua enhyeda enroye no na Lordina Foundation emua no epemua ekokodo nti ma no ya de ya me shira messages a wante oma adoye no so emre because adoye ne ba mo a me che se na adoye extend edema messages a wante oya de ti Lordina obapa nkwaso ananima nkwaso nyame nkwaso enhyira no mo ho ban woni fiefo nyina ya kan say so fe yemwa ya sofo no yemwa ya sofo no yemwa won yes epe your memu na de ma kwa ba wo yese wo de no kra ya adwuma bebra wo da kom o ma we mo wo de no kra ya adwuma bebra fia wo da kom eti amma asofo no bi o mo antimi nhom so no mo ma ne nkwanta kakra because wo hwe kombrane a da nanimu a ontimi ti asofo na edinyame mu no so woni de sebio wonfa kontompo enro tekrema so entwini pabotom sika ya moa omo easy na we frɛ na asofo de bia ne number e busy onye adwuma MTN no odi manko a mu all night ne fasting that is it ti ya yenka ya asofo yenka yo mo enko e wadoye pesi akasam na nyame moa omo sa because once we busuan ho and the fi asofo me work afia on share kura nya time kura mfama na busuan and unim se asofo dwuma so adi because congregation ni nyina hye wonsa obia ne how in terms of ayi hunhun mu ni ade ne ma yakutia ye ni nyina asofo uginem na udi ama ye ti so asofo break it down wa hu sa asori ma nyina enso e break it down yes because asofo ehunya de osunsumu a esie hu abakwan sa yes usofo wonya de wosunsumu a ekwan da ho eje se uso bompa ya ete ka se ya ka usofo se ete so be ka ya sofo preacher na so ye anointing service be we a ye raise prayer for restoration because one restore bompa ya nyame ya restore na esie be da ho kakra bia wo so ekwan ba asofo na ebre asofo so mo hia moa wo oh yes hia moa pa so wa sorry bi na so sofo ne ba wo betimi ahwe ne school aboa na ye no omuntimi komasem okoka che ho wo ye ye wo so koka dia especially mo organized churches mu enye easy like HT Assemblies Baptist Pentecost so politics so nya ngoro ma TV na chese ya politics ne de ye hu no ha ne ye na uko institutions no ne ade asere politics no kwa won ze ho no nyame adwuma na wo ye ntimi mma bontin bebie mu sa na so mo hu no obia wode ho ye o asie obia na adwuna wode aba se beye nipa bete wase se de wo kan no enye easy nti nyame koso anhya modene
ntimi nyina na maye ya na yada so ko hwe osofo ntimi say 1 month we twa de ato ho wo kire ne ye pastor wo say e do the best month nko fasting nko am so mi wa yeso ya da ho didi petre to ayi lo ko ma asofa na abofu onso so asofo bompa e ma me Reverend Benjamin tete ano pa mi chia wo ye kai asofo asafo ma me Grace tete na mi hwamo yan kai wo na ye yifiri wo akwasi minim so fa ha twokwan no so a hacho efiri acho besina ko atomic anasa acho besina ko kwa benya na acho kwa benya no kwa benya okay transition okay na wo ba like wo kwa benya before what's Ghana atomic energy what ho okay o say u betra ho kran sa no aba transition so wo kwa benya nti wo free ho no no transition T junction bi ho nti wo ba wani mu no okay sa area mu wo say wo free okay say me free kwa benya na me ko atomic junction okay wo mensa nifa so o ma ye filling station bi ho wo free makers chapel la free makers no about atomic and atomic energy for wa ko wanim dodo baby am wona wo makers nchemu wa okay na ana ayi letter day saint fo bi enso edan wo yeah so kwasi bi Jamaica wo huni ye pa wo se no ho nyina ye nnuam sure ho gata kese bi da ho ya kwa no nyina nnua sa se de atwitwa ni nyina o metwa aye cement ama se sei kwasi se nsuo to a me se na no fiada from 4 p.m. wo mo bedu fie 8:30 nsuo to kakra no nsuo na to ye and because of sa kwan no wo ma cement wo nyina sisi dan bi ye ne ma bi wo ho nti nsuo no a ankato anka bi be ka asase ni mu no de se ni nyina ba bebu kwan mu adansefo wo mo efa ha cho beka enye panimfo yesrem ani die mu and then na natural resource ya divert no ya gata no wo ho but esa ene ya cement no enti nsuo no enti memmem nkwa asase no ya twetwa nnua no o kai se na nso beka se electric nnua na ye ntem se I don't know se no tiro mtwetwa ye twetwa wo nyina ye twetwa asase na ma obi ene dan ekoso wo ho se ehun sunso aso ne ehunu yo me say from 4 p.m. till now 8 akwasi udi amrena so chinyambo e besa ato aso pelifomfo ani enkyere ho ti ye koi health tips no na wotwe mu women's health e ma pomode ho komo ene ye di e ma ne yentie ne ho wonsam dodo tie bi ma ye kwaba